dishe, tai khan compensation poisa nalobo. December 4 aro 5 te 14 masum Konyak bhai khan ke murai dia khan ke kanun hisab saza nadia tak aro AFSPA 1958 pura North East pra nahata tak. Sovima Village Council pra sal samat hua laga general meeting lua homoi Oting hatsa laga victims khan yad kurishe. SVC president janaishe AFSPA hatabole upai to Nagaland political jhamela opor samadhan hasil kura to hobo. 13th Saramati Soccer Championship 2021 to Pungro te ayojan kuri ase, 13th December pra 18th December tak. Additional Mission Director NSRLM T Setsa Tongsang pra khilari khan ke niyom aro adat bhal chulai kena khel te hissa lobole anurodh kurishe. Dimapur District Chess Association pra Dimapur District laga pehla Chess Championship ayojan kuri ase December 13 aro 14 te. Championship to Dimapur shehar te thaka manu khan hi hissa lobole paribo. Business Association of Nagaland pra Pradesh te SARFAESI Act 2002 lagai dia opor khushi janaishe. BAN ekta press note te janaishe, SARFAESI Act implement kura pra state te business khan bhal hoi jabo aro COVID-19 pandemic laga nuksan pura recover hobo. Hello viewers, apni khan sob ke warm welcome kuri ase Nagamese Prime Time te. Ami Imnisin Laimchen, aibi ita details janai dibo. Mon laga Oting Bosti Council pra social media te statement dia te ekta bug kuri thaka opor te clarification letter ekta dishe. December 5 Sunday te December 4 laga mamla opor Konyak Union khan funeral arrangements aro guest khan ke receive kuribole laga opor meeting lua homoi envelope te rupees 18 lakhs 30,000 dali kena bosti laga council ke Mon laga minister aro deputy commissioner pra anishe. Etu ani dia opor te bosti manu bhabishe morom lagi kena ekta tohfa dia laga hisab te ase na ki koi kena loishe. Minister Paiwang Konyak 41 Tizit Assembly Constituency laga hat pra. Kintu olop thaki kena jani paishe etu poisa to ex gratia laga advance payment nohoile installment thakishe Pradesh laga sorkar pra muri ja aro jokhom hoi kena thaka laga ghor manu khan ke dibole. Etu nimite Oting Bosti laga council pra aro victims khan laga family pra Indian Army Force laga 21 para commandos khan opor justice na nai tak aro North East laga sob jaga pra AFSPA to nahata tak poisa khan eku nalobo koi kena janai dishe. Sovima Village Council pra Monday din council laga sal samat hua general meeting te Oting hatsa te mot hua manu khan laga yad te 2 minute silence manishe. SVC chairman Sebastian Zumvu mon dukh janaishe, AFSPA 1958 pra sipai khan ke manu ke shak kura opor hatya kuribole ijazat dia to. Zumvu koishe Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 pra janwar ke bishi raksha de. Tai koishe AFSPA to Manipur, Nagaland aro Arunachal Pradesh laga Tirap, Changlang aro Longding districts aro Assam under ekta duita police stations te rakhi kena ase. Zumvu hudishe sorkar to kila itu jaga khan opor suku rakhi ase. Chairman mon dukh janaishe ekta sipai nijor duty kura homoi jan ja opor. Tai aro janaishe Oting hatsa te lobole thaka to pura desh pra janta khan AFSPA 1958 hatabole ekta awaz hoi kena mang to ase. Chairman koishe AFSPA to hatabole nohoile bodli kuribole to Naga political jhamela opor joldi samadhan ana to hobo. AFSPA to chuli thakile desh laga janta majote bhabna aro kam te ekta hui ja to hamla hobo. Saramati Nexus Club pra Monday te Pungro laga local ground pra 13th Saramati Soccer Championship 2021 organize kurishe. Itu championship to 13th December pra shuru kuri kena 18th December tak chabole ase. Inauguration program te T Setsa Tong Sangtam, Additional Mission Director NSRLM thakishe. T S Sangtam pra program te Doctor T Ao laga opor kotha kurishe aro players khan ke Naga manu khan bi bhal khile aro itu opor kam kuribi koishe. Sports te te discipline, teamwork aro responsibilities nibabo lage koi kena janaise. Aro players khan ke gao thik rakhibi aro ekta jaga te noboi kena alag area te aro dangor opportunities karne kam kuribi koi kena kotha patise. Kini sa ching football tournament chungcha chome khongala. If you look at the global football, few of the football legends, we have heard about the great football player Pele, Diego Maradona, Lionel Messi, Steven Gerrard, David Beckham, Cristiano Ronaldo, Hojura, year 1960. Dimapur District Chess Association pra Dimapur laga poila chess championship organize kurise Dimapur laga Tourist Lodge te. Etu championship to 13th aro 14th December te thakibole ase aro 33 manu hesa lobole pare. Kintu khali Dimapur shahar te thaka manu khan he hesa lobole paribo. Etu championship te jitia khan to state level te hesa lobo aro trade jitile Nagaland Pradesh ke represent kuri kena dusra pradesh khan te khilibo aro nationals te bi jabo paribo. Etu organize kuria to chess laga khel promote kuribole karne ase koise. Aims, our motive is to promote chess. And through the implementation of chess in school by All India Chess Federation, our All India Chess Federation Honorary Secretary Bharat Singh. So chess in school is now compulsory in all school to have chess in school. That's why with those things, we, our district chess association also, we are trying to tie up with schools and we'll be working on that. And Chess for Everyone projects also implementing that chess arbiters training, national organizers and chess coaching programs. I will mix up and say, you know, like, first of all, thanks for giving me this opportunity. And then, like, regarding this tournament, this is first Dimapur District Chess Championship. And then, like, those qualified to participate in this tournament is those players who are residing within Dimapur district. Only those persons are eligible. Now, regarding the chess scenario in Nagaland, we have improved a lot. Like, the Nagaland Chess Association, under the dynamic leadership of Sri Neba Krono, he's doing very well with his team. Now, because of them only, we could able to form this first Dimapur District Chess Association. Not only Dimapur District Chess Association, but the other district also has formed, already launched the association, chess association. So, as our president has mentioned, like, we are Prime Minister Narendra Modi pra Varanasi te thaka Kashi Vishwanath Temple Corridor Monday te khulai dise. Etu project to rupees 339 crore laga kimat te banaise. Etu jaga pra 5 lakh square feet cover kure aro temple premises ke Ganga Nodi logot connect kuri kena banaise. Covid pandemic thaki kena ahile bi project laga kam khan thik homoi te khotom kurise. Inaugural function ke national coverage karone 55 high definition cameras, charta Jimny jeeps aro ekta dangor drone chulai kena equally monumental banaise. The Shri Kashi Vishwanath Dham in Varanasi. And from Ravidas Ghat, Prime Minister is about to take a cruise which will give him the view of the beautifully decorated ghats of Kashi and lakhs and lakhs of diyas that have been lit to honor, to pray to the holy Ganga. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी हर महादेव, हर हर महादेव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ललिता घाट आए। नमः पार्वती पते। और देश विदेश से इस अवसर के साक्षी बन रहे सभी श्रद्धालु साथीगण, काशी के सभी बंधुओं के साथ बाबा विश्वनाथ के चरणों में हम शीश नवावत है। माता अन्नपूर्णा के चरणन का बार बार वंदन करत है। अभी मैं बाबा के साथ साथ नगर कोतवाल काल भैरव जी के दर्शन करके ही आ रहा हूं। देशवासियों के लिए उनका आशीर्वाद लेकर आ रहा हूं। काशी में कुछ भी खास हो, कुछ भी नया हो, तो सबसे पहले उनसे पूछना आवश्यक है। मैं काशी के कोतवाल के चरणों में भी प्रणाम करता हूं। गंगा तरंग रमणीय जटा कलापम, गौरी निरंतर विभूषित वाम भागम, नारायण प्रिय मनंग मदापहारम, वाराणसी पुरपतिम भज विश्वनाथम। हम बाबा विश्वनाथ दरबार से देश दुनिया के उन श्रद्धालु जनन के प्रणाम करत है, जो अपने अपने स्थान से इस महायज्ञ के साक्षी बनत होन। हम आप सब काशीवासी लोगन के प्रणाम करत है, जिनके सहयोग से ई शुभ घड़ी आयल है। हृदय गदगद है, मन आह्लादित है। आप सब लोगन के बहुत बहुत बधाई है। हर हर। On the banks of holy Ganga, and Ganga Aarti is performed every evening by a group of specially designed priests, is a commitment to Lord Shiva, is a commitment to the holy Ganga and all the gods and goddesses who descend on earth on this very special moment. बेहद विलक्षण क्षण है, नयनाभिराम दृश्य है। अविस्मरणीय और अकल्पनीय संकल्पना आज साकार हुई है और उसी का महोत्सव है ये शिव दीपावली सरीखा आयोजन। गंगा की लहरों में ज्योतित ये झिलमिल तारों जैसे। Trio team Dimapur pra Sunday te Saint Mary's Higher Secondary School Hall pra ekta dance event North East Solo Dance Championship 2021 organize kurishe. Event laga chief guest Annie Jane, chairperson Dimapur 24/7 thakishe. Dance competition to duita categories pra compete kurishe, senior aro junior category te. Senior category te Lahorijan Assam pra Prakash Gurung jitishe. Aro junior category te Binita Chetri Guwahati Assam pra jitishe. Dance competition laga winners khan ke duita categories te bi first, second aro five consolation prizes thakishe. Event laga judges Dimapur pra thaka Rup, Kohima pra Lam Grace aro Assam pra aha Thomas Basumatary thakishe. Chetri, मैं कार्बी आंगलोंग आसाम से हूँ, बोकाजान अमराजान से, और मुझे ये प्राइज़ मिलके बहुत अच्छा लगा। और आप लोग ऐसे प्यार दीजिए जैसे कि मैं और भी अच्छा करते जाऊँ और आगे भी और भी प्यार दीजिए। Thank you so much. Jitina to bisi bhal lagi ase, kile ki like, moi expect kuri na thaka nai, kile ki yate la seniors contest khan bisi tough thakishe aru tahan bisi hard work thakishe, tahan bi bisi bhal kurishe, like, aru moi la best thakishe, like, moi etu mind te loi kena nai ki moi jitibo na haru, etu loi kena moi khali etu bhabishe ki, like, moi la best dibo aru, like, na jitile bi manu khan at least moi ke remember kuribo paribo ki, like, hoi tai bhal kurishe na, hoile jitishe. Thank you, Anil TV, for giving me this time to speak out. Today I'm very much glad and honored that I have been invited in this show as a special guest, and I'm always being a part of this kind of show, being judgment and all, as I'm a choreographer, and for that, like, I'm into this because these are the young stars. You know, this trio team is a youth group. They took the initiative for this upcoming talent in Dimapur, Nagaland, because during this pandemic for the last 2 years, you know, students are not getting such kind of platform because they are learning, they are getting teachings and all. They are learning like anything, but they are not getting such kind of platform in Dimapur. So after a long time, they got a platform like called Northeast Solo Dance Championship. So they are, like, you can see, like, the kids all are so excited, and from the entire corner of Northeast. I was feeling very good that the trio team, they invited me as a judge from Assam. I came from Assam. My name is Thomas, and it was very difficult for me to judge today because all the contestant was very much perfect, and most of the contestant, they went for Super Dancer also. Na, expectation la hisab te moi, like, since Assam dancers, they are very good, but moi kobole mon tha tu mohan nijor Nagaland dancers khan bi aro olop. Nagas Business Association pra state government date of implementation of the Securitization and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest Act 2002 acknowledge kurishe. BAN President L Mungkum Jamir aro General Secretary Dr Yan Mure pra press note te janaishe, SARFAESI Act implement kura to ekdam bhal ase, state business khan karone COVID-19 pandemic laga impact pra recover hobo nimite. BAN pra itu bi janaishe, SARFAESI Act implement kura to Pradesh te sob entrepreneurs khan ke taikhan laga business khan sustain aro expand kuribo nimite ase. Aro Pradesh te employment generation aro economy barabo nimite ase. Association pra bi hosla di kena janaishe, taikhan banks aro financial institutions logote bi kam kuribo, SARFAESI Act implement kuribo nimite. Fourth Mile te notun supermarket ekta Food Kingdom koi kena Monday din khulishe. Itu store te mangsu aro alag essential saman sob ase. Itu store te bishi sapa aro bhal mangsu bikai. Joshua Su pra Nagaland TV ke janai dia to itu store to sal 2017 te Kohima te khulishe. Kintu kunba karan nimite aro corona bimar aha opor Dimapur te shift kurishe. Well, this business establishment is my wife's younger brother. So initially he started in the year 2017 at Kohima, and it took off well, but owing to certain circumstance and finally the lockdown, the shop has to be closed down there. So he perceived that there will be even some problems even in the future in Kohima because of certain complaints regarding stocking of pigs and all. Then even there were some differences between him and the Butchers Union regarding the rates. So he thought it would be wise to move down here. So after a lot of hardship, he able to manage to open this up today, and here we are. And mainly he usually focus on the meat, the pork, dressed pork, hairless. So, and other food items, and then local dry products also will be available when the season comes. But as of now, he is focusing mainly on meat, dressed pork, hairless. So in recent years, even our Nagas have changed a lot of, I mean, the health conscious has increased a lot. So we are optimistic that there'll be takers even. Dimapur Bengali Students Union laga General Convention thakishe Sunday din Rotary Club Dimapur te. Itu convention te notun team khan ek sal laga tenure nimite oath loishe. Raja Debnath itia notun president hoishe, Vikram Das aro Deep Debnath vice president hoishe, aro Deep Pankar Sankar to general secretary hoishe. Itu logote Pintu M Ghosh to union laga notun advisor hoishe. Manipur te Sunday din Nyepi Lal Day 2021 manaise. Nyepi Lal Day to Pradesh laga maiki khan kun 1939 te British colonial rulers logote monopolistic trade interest opor te larai kurise, etu khan laga opor te lua janise. Etu observation to Pradesh laga alag alag jaga te loise, aro state level function to Nyepi Lal Memorial Complex Imphal te loise. Program te Chief Minister N Biren Singh, state ministers, MLAs, high ranking officials aro janta khan bi shamil hoise. Manipur Chief Minister pra ithia thakia Imphal laga Nyepi Lal Complex to modern complex banabo aro Pradesh laga sorkar pra etu project nimite rupees 1.30 crore dibole janaise. Of Nyepi Lal on 12th of December is just to remember the incident which took place in 1939 when all these mothers of Manipur came out and fought against the British for a genuine cause on shortage of rice in Manipur. It was a very vivid example that our women power was very active and vibrant and actively contributing to the patriotic features of the state. Now this program has been happening for years together. Honorable Chief Minister Manipur is the chief guest for today, and Honorable Minister of Education was the president. Now we can remember this particular incident in two, three perspectives. One is the historical perspective, wherein the mothers of Manipur came out and then fought against the British. That is one of the aspect. Second is, what can we learn from them? We can see the patriotic features, means the fighting spirit of those mothers is still ingrained in our women. Over a period of time, you can see our ladies. President Ram Nath Kovind, Prime Minister Narendra Modi aro Union Ministers khan Monday din 2001 Parliament attack te mot hua manu khan ke tribute dise. Desh ke sewa kuribo nimite tai khan to nijor laga jan dise koise. Union Minister for Home Affairs Amit Shah pra sipai khan laga mon dangor opor salute kurise. December 13, 2001 te panchta atangvadi Parliament Complex te gusi kena banduk marise aro 14 manu laga mot hoise aro tate bishi bhag to security force personnel khan thakise. Punjab laga Congress MP khan Jantar Mantar Delhi te kisan khan ke support janai kena ek saal nishina andolan kuri thaka to sampat hoise Monday din. Andolan kuri thaka MP khan to Ravneet Singh Bittu, Jasbir Singh Gill aro Gurjit Singh Aujla ase. Samyukt Kisan Morcha khan pra andolan suspend kuri dia opor MP khan bi tai khan laga andolan bon kuribole faisla loise. Jua saal November 26 pra loi kena kisan khan alag alag borders te farm laws opor andolan kurise. CBSE class 10 exam laga English paper te question ekta thakia opor desh te bishi khushi napa aro controversy hui thaka dikhi paise. Students, teachers aro parents khan pra eneka question exam paper te dalia to bishi shock ase koi kena jani paise. Etu laga jhamela to Congress party pra Lok Sabha te sawal uthaise. Aro Congress interim president Sonia Gandhi pra etu question to CBSE exam pra hatai dibi koi kena mang kurise. Sonia Gandhi pra koise, etu question CBSE exam te dalia to BJP pra maiki khan laga shakal bia kuri ase. Aro Rahul Gandhi pra koise, etu to RSS BJP pra youth khan laga moral aro future bia kuribole laga khel ase. The opportunity to speak, I wish to draw the attention of the government to the nationwide outrage regarding a shockingly regressive passage in the reading comprehension section of the Grade 10 Central Board of Secondary Education exam held on 11/12/2021. The passage contains atrocious statements such as, I quote, "Women gaining independence is the main reason for a wide variety of social and family problems." Unquote, unquote, and, quote, "Wives stop." Border Security Force pra Pakistani maki ekta pra international border par kuri kena ahia samay guli pra mari kena morai dishe. Official statement hisab BSF troops pra RS Pura area te shak kurishe aro maki ke border pra par nakuribole bishi bar warn kurishe, hoilebi maki pra mania nai aro border laga fencing te taratari par kuribole koshish kuri thakishe. DIG SPS Sandhu pra koishe, etu hua karan BSF pra guli mari kena BSF fencing osor te maki ke morai dishe. Defence Research and Development Organization pra Monday te ekta long range supersonic missile assisted torpedo SMART successfully test kurishe. Etu test to off coast Balasore, Odisha te thakishe. System ke Indian Navy pra chulabole karone develop kura laga ase. DRDO officials laga kotha hisab te torpedo laga conventional range ke par kuri kena etu system ke anti submarine warfare capacity ke enhance kuri kena banabole banaishe. Delhi Police Commissioner Rakesh Asthana pra Sunday din South West District laga police force logote mili kena e-learning app launch kuria janishe. Itu e-learning platform Unnati to school dropouts aro jawan manu khan ke education, jankari aro skill training dibole karone ase koishe. E-learning platform Unnati to Delhi Police laga flagship scheme Yuva under All India Council for Technical Education Auditorium te launch kurishe. Unnati laga portal to bishi simple design ase aro kunba hoilebi itu app to laptop, desktop, tablet aro mobile pra chulabole paribo koi kena janaishe. Itu Unnati platform te training, counseling aro trainees ke placement dibo koishe. Kunba manu online nathakile bi live recordings bi ase koishe. Yuva aro Unnati to 85% manu ke target kuri kena tai khan ke notun rasta te barawa dibo koishe. Andhra Pradesh, Chandigarh aro Kerala te first Omicron case report hua pichete itia desh te 38 cases hoise. Sunday din Maharashtra aro Karnataka te bi ekta case record kurishe. Officials pra koishe itu panchta Omicron patients to foreign desh pra aha laga ase. World Health Organization pra koishe itu notun coronavirus strain to 63 countries te record hoise. WHO pra kile itu strain to iman joldi philai ase najane koishe. Omicron variant to COVID-19 vaccines laga effectiveness kom kuribo dibo nishina ase koishe, kintu itu to Delta nishina iman dangerous nahoi koishe. Pune City Crime Branch officials pra Friday te Pune laga NIBM Kondhwa area te Kondhwa Bungalow te gambling den ekta te judge kurishe. Itu raid te 10 gambling chips, 13 poker tables, 30 cats card aro ekta 58.3 lakhs laga roulette currency dhurishe. Investigating team pra tip off pa pichete civil dress chulai kena raid kurishe. Saman dhura opor te foreign currency 8,04,407 aro Indian currency 47,76,500 dhurishe aro foreign liquor bottles dam 1,42,500 bi dhurishe. Madhya Pradesh laga alag alag jaga te ek moina adha bhitor te Hindu dharam pra Christianity te bodli kura dikhibole paishe. Cases dikha nishina khali Christian missionaries khan ke badnam kure conversion hua naam te. Hoilebi Madhya Pradesh police pra Barwani district te ekta couple ke giriftar kurishe tribal women khan ke joborjosti Christianity dharam conversion kuri dia nimite. Tai duijon laga naam to Anar Singh Jamre, sal 35, aro tai laga maki Lakshmi Jamre, sal 32 ase. Tai khan to Nawalpura bosti laga ase koishe. Jua moina bi police pra Madhya Pradesh laga 11 manu ke giriftar kurishe. Itu majote sat jon to Rajasthan aro Gujarat pra thakishe. South Indian actor Rajinikanth laga 72nd birthday te janaise, Rajinikanth Foundation pra dukhi thaka 100 students khan ke group exams karone train kuribo koi kena janaise. Tamil Nadu Public Service Commission pra group exam mani thaka opor actor Rajinikanth pra students khan ke itu exam karone train kuribole project to uthaise. Project to Advocate M Satya Kumar, MV Sudhakar, Administrator, All India Rajinikanth Rasigar Mandram pra sabo koise. To etu khobor khan loi kena Nagamese Prime Time yate samapt kuri di ase. Next ahibo English Prime Time, tate bi moikhan ke join kuribi. Till then, take care. Nagaland TV, sob manu laga one. Welcome to Nagaland TV. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now.